Shalom, shalom, Shabbat shalom, me bad. Allah ma bless you Sabbath. Yeah, le fire shina abel ke shimina ngami lobby frona bagasi. Read to make me doing. On that omesma, vorus ma itak. Yeah, the brother for 12 floor, this is brother 12 floor. Yeah, the neighbor under the you know taklo los and no sabi. For the rest of. A word to for a most high upon order. You see? Uno anolek moderne christendom. Aram vrouwen tek microfoon doen mensen na tambroko no uni handle dat die. Er is een orde in Gods gemeente. You see? Like voor ama abe workof do, so afro abe workof do ook do. You see? So uno op een orde en we doen like voor a Mosai one. By the way, me bad as my blessing odi. Ala den lobby brother funa in Paris, de lobby brother funa in Frankrijk, na Sranadja so ook to na Goudboussi, België. Alles te me baru wa blessie odi. En wa blessie odi ook toe vanuit de vrouw van mij. Kan nou zwaaien aan even. Hallo. Ja, shalom, shalom. A studie sa mi wan do today. Nou a studie wan profetie voor Genesis 3 vers 15. En we go even naar in a text. Genesis 3 vers 15. Genesis 3 vers 15. Go lees is a Bijbel etakina in Genesis 3 vers 15. Genesis 3 vers 15 Bijbel etaki ja so taki. Misa potifeyanti fasi na mindri fu you nanga da uma. En na mindri fu you picking nanga hem picking. En as a masi you ede en you sa masi hem baka futu. This now a prophecy lobi wang. A profetie voor a Bijbel en furusma no sap a profetie ja. Furusma no sap over shan a profetie ja so ego. Maar today uno go exer na a profetie. Today uno go exer na in a profetie. Usaide. Ana te break down profetie da im charen kon kring na fesi. Eshi? Today uno go hebi na profetie. Maar mi wa meki begrijp taki baka di Adam na Eva sondu as neki kies ding. Dan scripture ete you no taki. Amora hi watak ay pot vijandschap tussen as neki na a vrouw. Tussen den saad voor een, saad voor as neki na a saad voor a vrouw. En trede purus ma estades repafra suma na a saad voor as neki. En suma na a vrouw. Wel dus dat tak te lezen in de profetie boekulek Ezekiel, Jeremia, Daniel, Jesaja. Je leest voor een vrouw, je leest dochter van Sion. En dat is stel voor Israël. Israël, if you go ook naar in een boek voor openbaring, we gaan openbaring 12. Openbaring 12 vers 1. De Bijbel is openbaring 12 vers 1. En wa bigi marki ben sori hem srefi na in hemel. Wa uma ben weri da song leki wan crossi. En da mong be de na en onder hem futu. En wa kroon na 12 stari ben de na tapu hem ede. A vrouw die is stel voor Israël. Israël, a 12 stari is stel voor de 12 stammen van Israël. Je ziet? En a vrouw die is na Israël anode moderne christendom. Den kerkie e preekte de, die misabe te rimbe Adventist kerkie da Adventist tak ja, afro ja na ding. Je ziet? Maar afro is na Israël. Gado no e huru, gado apu afro no mo. Je ziet? Christus apu afro no mo en afro voor Christus na een gemeente. Daarom atak ik kom mijn bruid halen. Christus na een bruidegom. Ara den tra vrouw sa je lezen na huru vrouw. En if you want, ik kan wel checken lezen. Kan wel checken luku. A mama voor ding. Na RK gemeente. Dat na basis RK gemeente. Uit RK gemeente, alla de tra vrouw gemeente mopo. En ding, daarom RK na mama. Voor alla de huru. Je ziet? So Christus op een vrouw noemen. En een vrouw voor een na Israël. Oké? Vrouw voor een na Israël. Maar bigi marki ben sorry hem schreef in de hemel. Uma ben weri da song leki hem crossi. En a mumbe de onder hem futu.
Wan kroon na 12 stari ben de na tapu hem ede. En aben de na bere. En aben krei di aben meki. En aben abi wan pen fu meki da picking. En a picking is stel voor Christus. Ons hebt dat Christus komen uit Astam voor Juda. Is stel voor Christus. Ze komen uit Astam voor Juda. Jahuda of Juda of Fayuan Karen. Maar dit is een moderne christen meer. En moet lezen you. Hebreeën 7 vers 14. Het is gewoon Hebreeën. Hebreeën. Geen andere. Hebreeën 4 vers 14. Nee, 7 vers 14. Fap de si saf mi sabe l'obscrive de tekst. Fap de si saf mi sabe l'obscrive de tekst. Si sa man lè nan se sto donou. Wala man la sabe scrive de tekst. Ou scrive de tekst poti. Shalom, shalom. Kom mi bad des maf mi odi ifo. Meshi Otina Israel. Meshi Bron Rostu. Hosea Israel. Olfia. Jason. Man lè nan se sto Grek. Shalom, shalom. Wala mala, ou te kwa bless si sabat. Ok, ou te kwa bless si sabat. Brother Flow. Yeah. Wa bless si sabat. Wa bless si sabat, brother Gianni. Brother Jonathan. Hey, brother Jonathan. Shalom, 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 brother. Bro Guzman. Blessing. Brother Jason, Ajako, bless you Sabbath, me brother. Sumamoro. Hey, Ramfu Israel, shalom, shalom. En I prof Mr. Berry akhir mas don't let them be back ajazo. Sister Afiba, shalom, shalom, brother Gianni. Make Amosai bless Uno. Make Amosai bless Uno. Okay? Make Amosai bless Uno. All praises to the Most High. Okay? All praises to the Most High. Hebrews 7 vers 10, nee, vers 14. Ja, so aitaki. Because a sorry kring that we masra ben come up for Judah. And Moses ben taki noti abela da priester uroko fu da family dati. So we sap taki we masra Christus mo po fu Juda. Dus de Bible taki na ina buku fu Openbaring 12 taki a baby we mo po fu afro. Ate taki Christus abe mo po fu Israel. Ak mo po Israel. Kan? Eji? En wat tramar ki ben sorry hem srefi na ani hema luku wa bigi ready drag. Disi ben abi sebi ede nanga tintutu en aben abi sebi kroon na tapu hem ede. Ja toch? Wa bigi ready drag probe fu kisa vrouw, fu kira vrouw. Wa bigi ready drag. En sa a drag dis be wandu? En aben en hem tere ben en luku wa bigi ready drag dis ben abi sebi ede nanga tintutu. En abi sebi krona tapu hem ede fu hem. En tere ben strepi di fu dripisi fu dem stari fu hemel. En aben troe hem gona tapu gron tapu. En da dra ben tanapu na fesi fu da uma disi ben klari fu meki fu suari hem picking fu es leki aben sa meki hem. En furus man no e bagray fu saide a drag disi be wa suari apchi. A drag disi we sabi today na Amalek. A drag disi na Satan na ngare woro ko mafen. Me ko takeso na Satan na ngare woro ko mafen.
En sinds na bigi a drag disi probeer fucha vernietigen kon naar Israël. Sinds na bigi a drag disi wan vernietig Israël. Want a vloek bij mekitaki, wan vijandschap bode tussen a vrouw saad na Assad voor a drag voor a sneki. En wie sap tresma na Assad voor a sneki. Assad voor a sneki na de wicked man na grondtapu yasa en mek ala moeite voor vernietig a grondtapu. Mek ala moeite voor tja vernietig en kooi na grondtapu. En we zien den a basi voor mek pornografie. Den a basi voor mek drugs. Den a basi voor tja false news. Den a basi voor mek ala de false spoiting na in grondtapu. Den a basi vernietig. Den ekir ala de meti. Den esut omen stari go na himo drape go vernietig omen sani. De reptiel, de snakey. De man disi. De man is naar de massa en mek ala soort plannen vernietig Israël. En adi disa mek me mek a video dis tide. Naf oppo you eye. Onda de man de bezig na iwan kibri fasi. A plan voor de man disi. Na vernietig Israël na iwan kibri fasi. Maar sa Bijbel etaki na inabuku fose ya 4. Bijbel etaki. A volk Israël is tribi. De Bijbel zegt mijn volk gaat ten gronde door gebrek aan kennis. Kennis van wat? Kennis van Gods woord. A volk Israël no elisi, de no estuka. Iwan kibri wasangi a volk dis poten iwan buku. Wat we black manga ingi wini elisi. We no e onderzoek. We are altijd ready for fight we egi brasa. Si aware voor tegen unuma wisref uni onderzoek. En we are ready for accepter sa we bigi vijand et tegen unu. Dat na sa we eteki. En we are altijd ready for sell out for kiru egi brada. En anawasa voor te denki a Christus nanga Judas. Denki na Black Panther. A brada the Black Panther and a film Black Panther. Maar de massa be yep dema in Amerika sama de kom op gide Black Madrape. Igi Black brada kiring. Denki na Malcolm X. Igi Black brada sell out. Martin Luther. Ome for the sell out. We no e arki. We de ready for take gi afayant fu uno fukiru igi brada. Ma wode na pasi ekongi uno. Uno sabi, uno de ready. Wode na pasi ekongi uno. Yeshi? Wode na pasi eko. La luku sa Bijbel etaki. En hem tere ben strepi di fu 3 pisi fu dem stari fu himel. En aben trowe dem go na tapu grond tapu. En dat draag betanapu na fesi fu da oma disi ben klari fu meki. Fu swari kins pikin so esi leki aben sa meki hem. En aben meki wa man pikin disi ben musu. Basi ala dem nasi na hem isri tiki. Aben meki wa man sa ben basi ala dem nasi na hem isri tiki. En mika teki ala de heidenen. Sa e hat afolo fu Israel. If you want heidens, maar you know wat Hindustani, Japanese, Snesi, weet maar. We de braaf 12 rond die prik had, you de welcome. Maar if you denk dat you op haat tegen a volk Israël, blaka mananga ingi, ika set you srevi. En nanga mi you ka play the game dati. Maar te yuk na fes amusai, you know ma play the game dat moro. Christus ekof kofer nitig. Oh, me begrijp you sister. You pastor no lady de sandis, eh? Me begrijp you, mi brother. You pastor ne lady de sandis, eh? You pastor lady takite, Jezus sekon, mooie wette wolk, mooie wette engelen, engelen osaka kon, sma o jompo frigo miten dat o frigo a hemo da kaba. Nee, glad mes. A Messiah ekon fuko war. I kon fuko tek justice, I kon war. I kom revenge. I kom tja vernietiging kona in alla de heiden. Sa ekira volk Israël. Alla de heiden. Sa e vernietig. En mi no sabe fumergen optak in de laatste dia. Baby e dede dondo hen. Plotseling ichi wa baby dede. Plotseling yere wa baby dede. Plotseling yere wa baby dede. Well, de Bijbel zegt in een prediger 1 vers 9. Er is niets nieuw onder de zon. Next, no the new onder ason. Welcome, Sister Donu. Welcome. Hosea 4 vers 6. Mijn volk gaat in gronden door gebrek aan kennis. Luku amoy wan. Luku amoy wan.
Terema dis eset de plana. Alema eset de plana den kitaki. A Most High no omadu noti. A Most High no omadu noti. Ma amoro shiti wa fasani. Na yere sa Bible etaki. Wim prisiriere Israel. Dein warus. We shall de wickedness in a grondtapu. Ma uta in arus. Yere sa Bible etaki na ina buku fu Psalm 1. Nee, Psalm 2. Fu sang ede de heiden krasiso. Scripture afsif zeide de heiden krasiso. De heiden krasif kiri, hè. Blakamang nanga de ingiwina noti. Maar toch de heiden de ready krasif kiri uno. Fu zeide de heiden krasiso. Dem people praxeri wan soso sani. Dem kono fu gronta pu seti dem srefi. En dem pesi ma teki rai makandra against masra nang hem salfu wan. Taki, make we broko dem bui, pisi. En trove dem tetei como pofu wi. En disi, de sitong na ini hemel salafu. Masra sa spotu dem. Dan ini hem atibrong asa taki gidem. En asa krasi dem na ini hem mandi. Toku mi beseti mi konu na tapu mi Santa Bergi Zion. De heiden krasi. En de heiden de ready fukiri. De ma plan na fukiri. De ma no ayere next moro kiri. Yoshi? Ma ala de sandisi. Na wa herhaling. Ala de sansa yoshi ya. Na wa herhaling. Abe psaka ba. En au sabaka. Kogo listen evil. Prediger 9, 1 vers 9. Prediger 1, vers 9 est aqui. Den sani disi bende kaba, na dati sa de na fesi. Na sani disi den bendu kaba, na dati de sani disi dem sado. No one yon sani de na ondrodason. Wan sani de di wan suma kantaki luku disi de nyon. Abende kaba na ini dem oru de na wibaka. A tekst na wa tekst sa you know ma begrijp. Maar ala de sansa we shitire bede kaba bij wel etaki. Er is niets nieuw onder de zon. Dus ushi den kier den baby tide. Ushi den kier den baby tide. Abede kaba. Abede gba. Ota abede. In atefu farao. Debe kier den baby. In atefu farao debe kier den baby. Debe trowe de baby. Die een krokodil. Ja. En alles wat je na bewijs. De betrokken de baby die krokodil. So baby na de baby sa de betrokken die krokodil ja. So baby na de baby sa de betrokken die krokodil. You sabi? Teje o me baby edere. Ano so mat. Suma bere de baby sa fara o betrokken die krokodil. Daarom met je tak ade belangrijk voor onderzoek aan geschiedenis. Want je doet aan geschiedenis, dat je stak nothing op de nieuw onder ason. Alla sansa we shitide abe pasakaba. Ina te fufara o de betroe de baby gi krokodil en we go checken luku ook toe. Kogo suka text even. Go nangami na in abukufu Exodus. We gaan even Exodus 1 vers 7. We gaan in Exodus 1 vers 7. Exodus 1 vers 7. En by the way, mensen, hoe schrijf de tekst? De tekstboom, hoe schrijf de tekst?
Exodus Exodus 1 vers 4. En den piki van Israël kondre be meki. En den piki van Israël kondre be meki furu piki. En den ben hippie. This now of the tegen auto fu sabi suma emek furu china grontapu dat na Israël blakamanga ingi. En de piki van Israël kondre be meki furu king. En de ben kon hippie. En de ben kon tranga pasa marki. En na kondre ben kon furu na dem. Dan wanyu konu ben kon tron basi fu Egypti disi no ben sabi Joseph. En aben taki gi Egypti folku taki. Luku dem Israel suma de moro furu en moro tranga lekiwide. We know meki wi uroko na den na wakoni fasi. En im sabi taki a rai sa de tek uno altek na wakoni rai. If you look in a book of Psalm 83, ataki, then take konirai against you people. A slave konirai that is Psalm etaki, that they take konirai. The village ja and a slave san etaki. No, make we work on den na koni fasi. No so den sa komoro furu. And as a pasaso dati, te wa feti sa kon dan de moxi dem srefi na wi feyanti tu. Dan dem kan moxi dem srefi nanga wi feyanti tu en feti against wi en aso dem kan puru dem srefi como po fuda kondre fudat ede de ben poti uroko basi na dem tapu en dwengi dem kon tranga skin uroko en de ben bow dem foto pitong nanga ramles en gifara ope aben kibri dem gudu im sapwa san lobiwa Israel be bige groko Dige groko te de maseton a koni en de kis fara op. A srep koni dat de kis unuere. Die ook mo pas lief voor die de ju ala de moderne kerkie u fa tegen volle evangelie mormone RK Adventist. De makaren de fight and conquer onda so pas de maka prati uno. Ona tewi aprelo hida uno mako samo moro. Wat a kerkie dat te taxo, a kerkie dat te taxo, a kerkie dat te taxo. Da uno mako samo moro. You see? So prati wis revi. So altijd de mate konirai against uno. So altijd de ma proberi fukir uno. Omdat afianti fu Israel sabi altijd tak if we black amanga ingi united no dolot nga so dolot wo de watranga follow. O de watranga follow en daarom de man probeer fu prati uno. A plan sa de man meki ano a plan fu tire menso. A plan sa de man meki ano a plan fu tire. A plan je na wan stuka plan fu satranga de euro koma fen. En de man kisi uno. Dus no we aye opo fu mopo uit a plan fu de man disi. Yeji? Ko na ina buku fu Exodus 1 vers 8. Exodus 1 vers 16. In Exodus 1 vers 16, jaso miloba tekst ya gevallen. En abentaki, te un roko fu yepi dem Hebrews uma. Arkibum, onda is de duidelijk fushi, daarom miloben. Te un roko fu yepi de Hebrews uma, fu kisi dem piki, e fu ade wan boy, umusu kiri hem. Maar dem uma piki kantang na libi. If adewa boy umuskiri eng. This is a fara oitaki. If adewa boy umuskiri eng. This na the boys are benkiri. Daarom dema a plan so heavy against we. Dema a plan heavy against the man piki fu Israel. Dema abi plan against the man piki fu Israel. Daarom dema betroe the boy go in what gi crocodile. En als aan dat zat tijdens slavernij ook toe. De betrokken de chingi krokodil. Je ziet? En na schreef staan de doen aan wie ook toe. Na schreef staan de doen aan de biggest maf uno. De betrokken de boy die haaien ook toe. So ala de tekenen ja esor sumana uno en a plan sa de abigi uno Israël. Daarom wie ekades maf with the eye op of koina true. En
en ataque jaso en te undu auroko fu yepi de hebrews uma fu kisi dem picking fu e fu ade one boy umusukiri hem ma de uma picking tantana libi ma dem fruit flow ben frere gado be frere gado na de be frere de be sapsumana ahaya ashar ahaya en de no ben du so leki da konu fu egypti ben commanderi dem ma de ben hori dem boy na libi en da konu fu egypti konre ben kari dem fruit flow kon en abe axe dem taki fu sang ede ben du desane disi fu gidem boy pasi futana libi and the fruit flow ben taki gifara otaki because dem hebrews uma no gesi dem egypti suma dem de tranga fosi da fruit flow de doro de be meki dem picking kaba. And by the way, once the fruit flow be tagi fara o asanisi where ka look the hebrews uma na tranga flow de hebrews flow na tranga flow de buskonde flow na tranga flow de ingi vrouw na tranga vrouw, voor zij de tak de na tranga vrouw, a haya altijd bij derang en volk. Denk je tak ilo we go na busi, you know be ab datra, maar toch de vrouw be bo vallen na in abusi. En daarom, milo, brada is ben post was aan Facebook, brada Alfaro, milo heb Alfaro nani, Alpha Studio, brada Alpha Studio, sa Alpha Studio bouwman. Brada post was aan Facebook en as aan touch me. Abra make up and down the taki. Then Israel, we out there do lo abusi. Uno be up that tradition that ma talk de fro be bo follow u be survive in abusi. So you stuck Israel na matranga follow. Istap omen ting. Fos de doro omen on a Hebrews vrouw, buskonde vrouw. Fos de doro said de doro slans de doro jacones de bo follow. Omen fuding. Want na paranasi. Yeshi. Dus a fruit vrouw tegen vara or asanisi, a vrouw dat de vrouw dat bij de tranga vrouw werkelijk, bij de tranga vrouw werkelijk. Voor dat de God ben blessed en fruit vrouw en dat volk ben komoro hippie. En dit is het je tak man esa je basi tegen je voedo. Mi basi verplicht me, voor tek dati, mi basi verplicht me voor do dati. Je vrede je basi of je vrede ahaya. Oh, you basi tell you for jukusma, eh? Je vrede amonsai ahaya ashar ahaya of je vrede you basi. Wat de fruit vrouw no be vrede voor last de roko na farao. En dit no be gwabra last roko abo gwabra dede wat na kiri para abo kiri puru dire. Nee, a fruit vrouw ben de fruit vrouw ben vrede gado ahaya en ahaya blessing. Shalom. Make them peace, make them so rest in peace. We didn't know the more they do a big Europe in a name for Ahaya, Ashar, Ahaya. Peace be upon them. And the fruit flower be taki father otaki, yeah. For that Ahaya been blessed and fruitful. Peace be upon them. And the folku ben kong moro hippie. And they been kong to misitranga. And I been pasaso dati. Because them fruitful ben Frede Garo dan abengi dem family. En para abengi wan opdrachti na dem heri volku taki. Musu trove ibri man pikin disi de geboren na in Daniel liba. En ibri suma pikin kantang na libi. Dukuja, dis na safara obedu. Je ben trove ala de pikin go in Daniel liba. En para abengi wan opdrachti na hem heri volku taki. Musu trove ibri man pikin disi geboren na in Daniel liba. En ibri uma pikin kantang na libi. En de betrowe go in a liba. En de betrowe ngide kaima. Yeshi. En jaso Moses, yeshi Moses nanga tikine anu. Ama kombigi. En ama shi saif saying a wickedness fu Egypti kondre. Yeshi. Dus ome fu de sani. Sawe shi epsatide. De bepsakaba. Mensen. De Satan altijd plan na vernietig Israël. Tede te jullie ku mino sabe fu merken op Facebook tide. Abiki sapsa mi denki na drip chimi las libi drip baby dede. Fakang.
Taki een pisting na om mijn ouders mij dede, om mijn leerkrachten dede, om mijn ouders mij dede. Plotseling om mijn baby dede. En tegen de de nak mo uit a minder voor de blakasma. Vakan. Sana a plan voor Satan. Me make de punja omdat je dena ai lobiwan. Me make de punja omdat in dena ai. A snakey a ready strong, a drag, e make plannen, a ready voor kier. A la mansuma sa ik mopo uit a vrouw. A la mansuma sa ik mopo uit a vrouw Israël. Je ziet? Ook toen die aan Messiah geboren, dat we gaan in het boek van Mattheüs 2 vers 16. Die Yasha geboren, Christus geboren. We gaan naar in Mattheüs 2 vers 16. Ja. Het boek van Mattheüs 2 vers 16 is aquí. Herodes kiri de jonge piking naar Bethlehem. En Herodes bij de wat dingen? Ama bij de heiden. Ja, ama bij de Edomit. Herodes bij de Edomit. Ama bij de witman. Ama bij de Edomit. En ataki jazo. Vers 16. Dan Herodes, die hebben ziet dat hij dem koningman ben hori, hem na spotu, hem kisi bigi atibron. En hebben seni zodat hij go voor kiri, alla dem piking disi no ben tapu tuyari ete voor de ting disi hebben actie. En de piking disi no ben tapu tuyari ete. Voor betere hem na kibri lontu, na beti lontu. Dat die bende, dat tendisi hebben actie fin na dem koningman. Dus Herodes zet een plan voor we kiezen de mamching. En mensen teluku a PowerPoint in het tempo fara o de bekide ting. Ja. In het tempo voor slavernij de bekide baby ook toe. Gaterbait. Je gebruikt de baby like gaterbait. Gaterbait is when slave owner throw black infants and babies alive into the swamps to chum the water to catch alligator. Slave baby as gate bait. Ushi mensen. Ushi. Alla de san sabe psa is de epsa tide baka. Nothing of the new ondro ason. You see? Nothing of the new ondro ason. Dus, te we kof kote you wansani, dat we ne play takia we sabe moro you, on that we do onderzoek. Alla bel sa you shi drape, na sale be do na den ching, sale be do na den smaf uno. En, ade, trede ye shen ete. Trede ye shen ete. Ina te fu fara o abepsa. Ina te fu fara o abepsa. Abep sayna tempo fara o. En if you look at a photo in America, de mapoteng. Dus de mai broko kik tap uno, daarom bij wo taki. De mai shi uno le kwa spotu sani. De mai shi uno le kwa spotu sani. Lukuja. On blaka baby ere, a kaiman e honteng. Dus ala sabe shigaso. Na de plannen sarema abi against Israel. De plannen sarema abi against UNO. Samiwan takina in a hair video disi. Na taki make you ready. Tof tende na pasi ekon. Ano chinso tof tende na pasi ekon. Scripture etegu in a boek van Daniel 12 vers 1 en 2 taki. Atensa e konto, nog Eerste Wereldoorlog, nog Tweede Wereldoorlog, no wat denk bij de zo, lek na ingrontapu lek atensa e kon. Dat want takito, if most high no denanga you know o making.
Daarom dat ik terwille voor u de uitverkorene abishatating. No so uno behaling. Maar voor u de ofading ook toe. Maar sami wat tegen je tot slot mensen. No pot je vertrouwen naar noa regering. No pot je vertrouwen naar noa regering. Tak ja regering oyepiu. Regering oyepiu. No pot je vertrouwen naar noa regering. De regering ja zo no ma yepiu. De no ma save you. You see? They no ma redden you. De land if grond tapu ya no ma yep you. A ina has masa ma yep you na ahaya. Want ina piste na ti de regere fu grond tapu. Den lati fu grond tapu ya srefi. Olo suku yepi. Furu fu de olo taki mi wa make the stuff I don't tap me. You see? So make Uno sade ina waarheid. Tan suku ahaya fesi. Tan du en fesi. En mi de zeker taki wo making. Mi de zeker taki wo halen. Mi de zeker taki nanga Christ wi de moro leki winima. So take what blessed Sabbath mensen. Take what blessed Sabbath. Dat beden tide. Washa tules, fu bereid je schrift voor. Taki nieuwsan no de onder asonja so. Sarema edu, na fu fornita fu sarema edu, na fu tja pratikong, sarema edu, na fu kiriu. En daarom je fu herhalen giyu baka. Alet disi bego abrachina sas 3. Abego abrachina sas 3. Genesis 3. Taki rema plana na fu kir Israël. En abeb sak bato fu fornitak Israël inate fu Esther ook tu sare taki o kir alamala baby mani aisuma we kiri. Yeshi? Inate fu an farao abeb sa ook tu toch? De betrede baby gi alligator dat mi sorry bewijs de. Inate fu slavernij abeb sa toch? En in atenja so Aipsa ook toe, maar aipsa na in een moderne fasi. Aipsa in een moderne fasi taki you no machine, maar je weshi baby ook we dede dondon. Maar in get ready here, mensen, out of. Mi hoop dat kuler was uit dat video die stide. Make a higher bless uno. Ja man. And by the way, mi stak a camera af mi boom.